Nanglitum kadokave do-an aphanta neli Sarhon Bey, Mixes Videos YouTube channel pen kardom pajirlo, kardom. Lapen neli YouTube channel si subscribe iklang bre subscribe ikri titha. Labangso video lake Mekbi Athoi Sorkari Gaonbura Sar Hemai Timung ahem Barithe Arnam aphan kethok kejirpon arni ahut video ik. Ilitum kadokave chini chojun pulote lake isi icho kejun arong aje, anpar ladak ong, sar, nihu, sosopili, ingjir arlo, lapen kurasa, lapen chephong tebokri, risam chedai, lapen kaprek kaprek arong arat do-an pen donrap pen isi kecho kejun arong aje mate angsong asor aphan Barithe Arnam aphan kethok kejirpon, arnam arni chepamepon isi anim rokom. Ladak ilitum sar anthok ta padopiji, anpara kaprek kaprek asai angdeng kemesen aphan ilitum dak keklempon do.